Lamki kedo sai karbi rong bari malong monsam ke pathir jia phan DCSP lapen ARO kahumrida. KAC pen LAC along tin arada phan akijoy pen longle patakeron. Sarthe phangchok kache song kabor ipen kang botang along le puthot kache palong tho puthak APHLC pen karchodam. Kardom adaba birtalong penili sami dengmir kilingpi non birtang ton pen arjuponik tha. Kedamtang Paikuni ni Paikre Sirkep Ani Bokajan LA constituency angkang Karbiang long pen Nagalena hoikedo Lahorijan Karbi rong barim longle kache rayatum pen longle hempu kache krongatum angbong longle kache thi ke hangjo dimalong kedamtang Paikuni ni Pai inkora trok Ani Karbiang long district commissioner Karbiang long superintendent of police lapen assistant revenue officer atum kahumrida Langdam pulote bangso rong barim along Lahorijan along aduya hoy cherai kom jia kinang lapen longle ki joy pena joksi nagatum longle na ke pet jia phan kai kita bor ibom lo pu matha ponsi Karbiang long atoga no pen Karbiatum chingrum si don pharo ke thomra phokep so si akarbiatum kedamtang penang aningkan pen rong chokim si Karbi rong barim pu amen irpon lo Bonta kedamtang Paikuni ni Pai Kreser kep ajo por phai hini malam JCB rong rang che ponsi Kanghu kang hi tibia son tengkheng ponsi humpli kep sosia hem phalang no pitikang etlo Laso longle kache rayatum pen longle hem phupu kache krongatum angbong nangte nang nite ni pura kache thengche chok abirta lapen a visual banke social media long jui jamlo Laso puthak prabjin pen ke pang samdama banke kenang sotpu Karbiang long adisi nirola phangchupia hin pen matha ponsi SP lapen ARO pen adimalong humrida Bangso dimalong ingsam jin pen kedo ke thak jia phan Karbiang long DC SP atum penta rada phan pachini tekang halapu ARO ke than pona tengke bangso long le a hokpet a hemphua bangke ampuing tipi lapen pele kheje atum kali amen kedo lora bangke inut ghatak po bang phusi long le patalong amen dola bonta kache thangdonga bangke ampuing tipi lapen pele kheje atum banghini atum si long le hemphu pusi Guwahati High Court along lam hoi dokoklo Ampuing tipi lapen pele kheje atumta ghatak along lisi kithilok lapen non karbi rong barim arada tumta ghatak pensi longle kithiasai ke klem loklang pusi thanpon lasi bangso longle ahok pera hempho bangke nonamat ke asia readingsi dolan komara phansi bangso longle pipajer ponjima lake ke asia readingsi dolang pusi thanpachini pon laso ci jora lampen sinon la malik bang cido komasi laso long le ahem kuma laso ci tim laso laso bang ke kala hai ko do bom lom mate do bom lom ke no hai ko chadan bom lok da song bong ke laso chadan bong hot ke da ke ma jokta hem ta kim long le da kim long lo kolam lo kim lo putila ke hak bot pen sim mala mo ben mem ki poteng he da ke so man ta la la siksak khoi pu salam la si la non ku mang ke la da ka chulom ben ta son durun ma sira se lahai chibhong ne chitheng ni pusimem tawang najat losi inda soteng kachi News report KTV News Kedamtang apora hod by thalang so LAC long kedo an inglong aso rataphan longle pata akijoy pen kerona sai kideng asonsi kedamtang Paikuni ni phaingkora pho ani harwaghat lapen dipu LA constituency ratapar mana phanpura Puluni constituency dengkimo pamalong longle pata kerona sai dengpon Purthimi akimangpu ke Asia hin pen athipi en ponsi bangso pata akijoy pensi ron ponlo Bangso hut ke ACCM Dr. Tuliram Rong hangkaning je pona tengke ke Asia hin pen inglong asophan lak isian longlea pata kiron japhan kamatha ponalong radaphan kadukabe anta akijoy lasonsi longle premium V form pen danglok radatum pata nangkachi endun kedam kebang lapen ke chokijun anta ke AC pensi pipon etlo pusi ningjepon lapen purtimia kemang ke bifam ta kejo premium ta pinang ne lapen pota ta lapen nangkachi endun phanta da kedam kebang ke chokijun abar sayanta Karbiang autonomous consultancy pipon lasi lagisi non la fast face people lagisi pidet pe na phi yong si mane yong si purtimia kemang long ko kelong le dukok gulong te la second phase laso kapilong ye panke laso ne Karbiang autonomous council pe ko laso saing deng pon lasi
ke long le an tum phan la ning kan phong bo la so portimia ke mang la so ka pelong et je phat etum Karbi Anglong Autonomous Council pen so sayang ding etum ding pon et lo la pen che parai pon et lo la son thot si phai kuni ni phai ko ra trok ani le thot satami Bokajan LA siang kang along ke do inglong aso arada tuma phan satami Bokajan LA constituency ang kang aparman Japralang so cultural complex along longle pata akijoi pen kironamai padopon Bangso dipu pen Siloni Jan revenue Radaphan akijoi pen pata akijoi pen ronpon Aluhiaman pen kachitong dun KACCM Dr. Tuliram Rong Hang pen Purthimi akimang mate mithang longle mithanga hempu abang putina phanta akijoi pen longle pata pithaiji kusi ningje lapen Karbi Anglong ahoi ke do atuma phan antami longle pata abang ki pipon eji puta CM Rong Hang pen ningje ponthu na to ketam giran pensengo kicho gijun pensengo lahai abar saje Karbi Anglong Autonomous Council pensi netum nas ki ponji donno letu normal ke kecing siang denglo kecing siang denglo to kebar amri ele konsensi akimi MLA konsensi lo lapen ke rongkang ele konsensi harwad ele konsensi lapen ke dak dipu ele konsensi Bokajan ele konsensi Tanjung Peten itu kecing si asayam dengke lagi si ake joy pening long so tumpat kota ke jadi tukiron patangi ko benap ke kidu tu don mane to Karbi Anglong ang kang ke do an inglong aso atuma phan ningkan ke thom angbom longle pata akijoi pen kipi pachitang eji lapen non ke long dun de atum ansatami puthot phurun hini along pipon thuji puta CM Rong Hang pen ningje ponthu ena dutela ington tela ngaso saen denge kanton kalila Kumane yang si laso Purthimia ke malo mane yang si bipam yang si phiradun kaido pulang te hola so pelong dia bhan second phase ta menile to kipi ponji bhan sile to clan ponji lapen ke ningkan ke thomangbo lain long so to bhan ke anor tin adon tin long le kota ke jai tum clan ke kiye bhan ke mole ponji bonmane Volongkom Aji pen Rustom Timung KTV News Sarthe phangcho longle kedam tang ningkan thom kep angbong abangke kang botanga sonsi manderlo bonta sarthe phangcho hin pen amithanga phan cheparemre nilongle binonga pot chelong vek nang jipura kedam tang ningkan thom kep angbong nang chesong bom bang bomsi along ang hapang chengdam bomlo la so teng pen rat che tudun si kedam tang phaikuni ni phain kora pho arnia bangke ke asia tum pen ke tharlia sai deng ponsi sarthe phangcho bang amithang alongle chepalong ponlo bangso puthak sarthe phangcho sang se pin kache song pena jok amithang alongle puthot kache palong thu theka puthak APHLC racharia songatum sarthe phangcho hem humri damsi sarthe phangcho phan archoda bangso hodren singrong pharpen japonsi aria sang hotum chitong dunrinti bangso karcho damahut kaninje ponke sarthe phangcho alongle son ke cheke be asotum kache raipia dim dopiklam lasi halahai adimalong satami KAC kachariatum ahin pen ke tharle dama bangke ke nang sot pusi ningjepon ke hai to malong le son dak thak dak kopli constituency ang kang along pen nang ke che asotum Karbi Anglong le kachirai pi dopik so langdam lo pol til dun theklong yi lang par pan ason fisorong hangrong along son dak thak se bat plang arong ason along puisame ke che asotum si Karbi Anglong le thipi at chirai pi at lo adhi bondok sukti pula so men pen alang tum ningkan si hini tiki po adhi puisa me tiki po sukti puisa me claim pi po parke la so ningkan si hini a fit pen lo bote khala keche so tum ang tan pen ke wang hong pen ke wang keche so tum si na UP Bihar ke wang a keche so tum si la hai long le phelang chirai pi at do piglang dak kopli constituency ang kang long ke la hai long puisa me nilutum APSL sia song pen abang ke kachirap kachetu dunji phan bang ke kai keta arjab ding lo lapen ready lo lapen isi Karbi Anglong Autonomous Council tem phan nili kachuningri kang tung mate kapachini kang tung bang la helo la kheroni chariali long mate kopli parai dak kheroni putiniali pen hapu parai kopli parai jong along dikreng malom la sariali malom dak ke PGR along le side lo
ฮัลปีจีอาร์ลองเกตดูกิจเจียสุตมพันตะปรับยินเป็นปรุงเวกนังโปถาร์เลเวกนังโปบุสินิลีปีนี้ละเพรังเกียเทงโนเป็นการเบียงลองออโตนมัสคันซิลกัจจารีทีมการเบียงลองกัจจารีปอนซีเอ็มตุลิรามรองฮาเกให้เป็นกระเจงลอกระดักอลังลิตุมาริสังโฮโดอันพันปุสเมนิลีเห็นเป็นปัจจินีดุลมาเตจุนงรีโลसारथे फांगचो लोंग ले लोंग बिहारिया तुम निंकन थोम केप आंचे राय पिदेत पेन अपथि सारथे फांगचो बांके सांग से पिन लपेन लाकले पिन पेन कचे सोंग पेन पुथोत लोंग ले कचे पालोंग थु थेगा बांके कार्बिया रात दो आना तुम सतामी कचारली दोना बांग के नांगसो लसी अलंगली केचे के बिया सो फन कचे सोंग पेन कचे पहाई पोन थेगा पुथागा बांके अलंगली फन चोरो लोपुता निंजे पोंथु निंकन थोम केप सोसे सारथे फांगचो आके हाय तुम along li along ke chia su mate pudak nang kokpo ke chok che bang phu aphan ke biharia tum ningkan thong kep se long le ka cherai pithip pen dak sang se pin pen dak sar the phangcho ke hai la pen alang li sopu tum apen alang li adonarap ahem bang hem the tum cherap che tu pen alang li tum ka che song pinia bang ke hai ang thek lo asi la bang su ke hai ang thek punil tum alang litum along kacang liuni doping lang pumat hapensi nil tum adak anang humri lo athe alang litum aron ting pen kace dana long aron ting pen kace song along alang litum sang se pin pen je pahai dat labang ke litum alang litum long char liuni karbiarat ke do an tum bu sambe News report KTV News Lakhakre Troxy Socheng Dhenta constituency ke parlo Parkup Anglong Longkoi Lekthe Arong Along Karbi Ronga Saratum Rongpli Arong Sarching Room si Traditional Village Development Council amai ke Sengpon Kedam Tang Phaikuni ni Phaingkoi Retrok Arni Durmiarni Parkup Anglong Longkoi Lekthe LP School Along Rongpli Arong Sarlapen Ratche Phasi Rongrup Kaching Thorjia Phan Traditional Village Development Council Thihekpen TVDC ke Sengasai Dengpon Bangso TVDC aphan kangjang so pusi amen irpon lo lapen labang so melong alohisar poman pen nomati karbi rongasar ameya kongchun bang tongkes par rong pi ka chetong dun along socheng thenta karbi rongasar ame akongchun bang rovelson rong parlapen sangtilang so karbi rongasar aro ame akongchun bang biren kiling pen danglok ke ongdum man ke dotum chetong dun renti Nilitum ke damtang penangan ningkan pen kache song lake rongrup kaching thor ponjia phanpura nangche song bom bang bom si kichun andolo lasi la solong ronga sarame seng ponsi ke japon je phansatami arpu chepek pon lopusi ningje pon Nilitum arji dingkloi pen kache song nitum development abutha mate rong kaching thor nangje abutha nitum sa konsil long kache hang pen so pen abutha pen si nitum non anke ina ang tengang nang chun lo asi arong tin mate hawartin atum tame la village court la pen village council ba che survey nang ji pulo la so survey teng pen ini tum da la so cheng henta ba ke long ko ro pon survey tu lo asi pinya ba ke la dak ni tum sam chom mai ke seng lo la ke TVDC la bang so TVDC amen bang ke la ke kangjang so TVDC ko si earphone lo asi ladak paso TVDC lo mangke kadowe rong klian ka par lo paso fansi pini bang ke nitum arpu hai hoi bang nitum ka chipi fansi pini lo bang so mai bang ke nitum bang ke pad labang so melong khonsing be ahin pen maichari ponsi mesen me et pen pachun pon socheng thenta pen bharat phangcho KTV News Pinia Berta ke laansi kangton pon iglo. Dumithak mi kardo.